Lisapange, Ange, Halé, Gombe. Il était une fois, au cœur de la grande Afrique, une immense forêt aux arbres ancestraux. Caché derrière les arbres, il y avait un royaume merveilleux, le royaume Congo. C'était aussi le nom du long fleuve qui traverse les terres. Dans ce royaume régnait un roi bon et généreux avec tous les habitants. Il s'appelait Yango. Il avait épousé la plus belle femme du royaume et de leur amour était né leur fils Kassinanga. Kassinanga avait déjà 8 ans et il était aussi gentil que ses parents. Le garçon avait un don. Il apaisait le cœur de ceux qui l'écoutaient fredonner des petits airs doux. Sur la grande place du royaume, un oiseau magique vint se poser. Il dit avant de s'envoler: Je suis Jean des terres lointaines. Je vous apporte la nouvelle. Au milieu de l'océan, une princesse attend celui qui porte dans son cœur le secret du bonheur. 3 guerriers s'avancèrent. C'est moi qui trouverai la princesse, Cria le plus courageux. Non, c'est moi qui prendrai le cœur de la princesse. Continua le plus fort. Non, c'est moi qui épouserai la princesse. Finit par dire le plus beau. Les 3 guerriers commencèrent à se battre. Soudain, le roi Yango les interrompit. N'oubliez pas que celui qui sera digne de cette princesse porte en lui le secret du bonheur. Vous partirez demain matin à l'aube quand le ciel éteindra la lune et allumera le soleil. Le soir, sous la lune brillante, Kassinanga retrouva le roi son père. Père, moi aussi je veux partir, mais c'est quoi l'océan? Au-delà de la forêt, il y a un marigot sans fin, aux couleurs de ce coquillage que tu vois. C'est un cadeau fait par les djinns à notre peuple, il y a longtemps de cela. Tu partiras demain avec nos 3 guerriers. Le lendemain, les 3 hommes et Kassinanga partirent pour s'enfoncer dans la forêt profonde. Quand tout à coup, Mokomboso, l'énorme gorille à pelle noire, surgit devant eux. Ils étaient sur son territoire. Le plus courageux prit son arc et sa flèche. Il tira en direction du gorille. Mais voyant cela, Kitokoya Zamba, le djinn de la forêt, fit virevolter dans les airs le guerrier qui n'était plus du tout courageux et le jeta très loin. Personne n'a le droit de faire du mal aux enfants de la forêt. Les 2 autres eurent peur et s'enfuirent en courant. Mais Kassinanga, lui, s'approcha de Mokomboso. Je suis Kassinanga, fils de Yango le sage et l'ami des animaux. Ne crains rien, je ne te ferai pas de mal. Il monta sur le dos du gorille qui l'aida à traverser la forêt. Ils arrivèrent enfin devant le marigot sans fin que l'on appelle océan. Pour ne pas se perdre, les 2 hommes les avaient suivis en courant. Mais ils n'étaient plus si beaux, ils n'étaient plus si forts. La forêt les avait punis de leur fuite. Kassinanga remercia son ami le gorille avant qu'il ne disparaisse dans la forêt. Merci Moninga. Dans cet immense océan, Nyamba la tortue s'approcha du rivage. Kassinanga se baissa et lui caressa la tête. Je suis Kassinanga, fils de Yango le sage et l'ami des animaux. Ne crains rien, je ne te ferai pas de mal. Il monta sur son dos, suivi des 2 hommes. C'est ainsi qu'ils partirent sur l'océan. Mais le plus fort, qui n'était plus vraiment très fort, s'écria: Il n'est pas le moment de jouer. Avance, animal stupide. Ma princesse m'attend. En effet, Nyamba allait lentement, et cela ne plaisait pas au guerrier le plus fort, qui n'était plus vraiment très fort. Alors, avec sa lance, il frappa l'animal marin. On entendit un grand cri de douleur. C'est alors que surgit Mutukufu, le djinn de l'eau. Il emporta dans une grande vague le guerrier qui n'était plus du tout fort.
Personne n'a le droit de faire du mal aux enfants de l'océan. Quand le calme revint, la tortue continua pour enfin arriver au bord du Nil. Tout y était merveilleux et on s'y sentait bien. Cassinanga remercia son amie la tortue avant qu'elle ne disparaisse dans l'océan. Merci, Mwanzani. Un être féminin apparut. Elle avait des oreilles de maquis, des écailles de poisson sur tout le corps qui brillait au soleil, une queue de poisson avec des griffes de chauve-souris et des mains palmées comme les pattes des oiseaux aquatiques. Quel être étrange, pensa Cassinanga. mais que cette fille semble douce et gentille. Kwezi, dit-elle d'une voix accueillante. je suis la princesse. Ah, quelle horreur! Cria le guerrier le plus beau, qui n'était plus vraiment très beau. Tout ce chemin pour cette créature dégoûtante! À ces mots, un vent terrible se mit à souffler. Pévo, le djinn de l'île, déploya les alizés qui firent envoler le plus beau, qui n'était plus du tout beau. Cassinanga s'approcha et lui caressa le visage. Comme tu es belle avec tes couleurs arc-en-ciel. Tiens, un cadeau. Il lui tendit le collier que Yango, le roi son père, lui avait donné avant son départ. À ce geste, l'esprit de l'île, qui était le père de tous les êtres de l'île, transforma sa fille en une jolie princesse de 8 ans. Wame uhirua maore. C'est ainsi que les deux enfants grandirent sur l'île qui garda le nom de la princesse à tout jamais. Plus tard, Cassinanga et Maoré se marièrent et ils eurent bien sûr beaucoup d'enfants.